Conas lá goibh chuirde is mis ón pe marchu agus siú é leabhar-mheas, agus an leabhar a bheith á bheasagaing iniu ná an cean áir seo Rúin Oscailte le Áine ní Ghlinn, agus beag ólas ag Ghlinn ar Áine ní Ghlinn mar ile agus mar scríóir do fáistí. Ní raibh an sin rudí lena dá chuid léit gom hena ceapachaí ina láiriad na nó den trééis 55 a 53, agus tá lán leabhar fáidteachí agus glóir gradan búteachí sis I réimse na litríochta óige is dócha an chuid is mó. Sin go sin dáin sin an ghealt léim gealt in iad ar bhos a sé ag gné nó ceanar sin agus machine gun agus dochtúir agus snáid agus rudí agsúla. Sin dána bhí ar chuir in na háirteiste nach raibh hain chótága sin leis ach a bhí an gcuirsa agus bhfuil álas fearlachan ar stoilm. Thahan an cnúsach siúlum, tá lán cnús a churmach ag an ní Ghlinn. Tá roiint dáintas leis marcá tá sé tamlín ó le agus arásling áflééis seonis. Tá coppla dáin chur mé simún tú tá cean an ar bheith an folklór.caí agus teangóíocht agus banan an dáchean le bheith scríomh agus le úsáid na bhuclóirí agus sin bhfuil lehéad ábhrín seanna chaite I gás scrín. Na scríóirí bheith caiin faoin nó scríomh faoin scríóireacht agus na scananóirí bheith scananú faoi scananóirí eile agus lehéad. Agus is cosú go méidir gnúsáid an duine a luútar sa dáin folklór.caí. Folklór.caí contactar legannacha eile ar an focail báisteach. Ach, dá meach, wet a lehéad dhéanamh ar nó is cór tesóras I dhéanamh a úsáid. Agus deir daine bhfuil níl tesóras a gaibh tá agus golóir. Tá tesóras a gaige an leir chlóite, tá tesóras ar put a focail agus má chuirlíonn tú cóchílig agus focail tu tú ortha ar líon in áitina eile agus is dóhfuil listí eile focail an freisin. Guí an ocail sin leir eile fós. Scéal Harris, cadí na céine ar chur mé simún tú. Bhí cean amháin as an tuchrid chaan sé sin lom. Bain se le hanmhethe éagsúla agus sin écóíocht agus scris an dam atá ar bun a going faoi láthair agus faoi lán seol ábhar atá gearr a chrí an ní Ghlinn. As I cean orthe dús an leiráte ag ní chuine tanmh ar ach bain sé le file nó le duine éigen agus sa scéal coolar an duine agus hain sé lom a neamhalamh a bhí an dáin faoin bhile. Sin uanta go mé ró churamach agus mé scríomh nó go bhíon scrín ó ar chumra go scríomh. Féis go é sin é Rúin Oscailte le Áine ní Ghlinn agus chunas chuir sé ar sin go scopaí dáanta deascríofa éascailúir teiscint han sé dom. Sin é bhaim se ónpaí agus leabhar-mheas na seachtaine seo, slán tamlína chuirde.